Ku bwa mwigisha Denis Bukuru, Imana ngo koba ari uko kuboneka kutaboneka umuntu abona mu yundi, kuko Imana urashobora kuyibona muri mugenzi wawe canke nawe akayikubonamo. Uburundi rero, Uburundi akubwira ko Uburundi ngo ari ibintu vyinshi vyegeranirijwe hamwe, arico gisigura, ni ukuvuga abantu, ibintu, ahantu. Ahantu byose vyegeranirijwe hamwe rero nivyo bica vyitwa Uburundi. Hama ntawovuga rero ubwami atavuze ingoma. Ingoma navyo ku bwamwigisha Denis Bukuru nyene ngo ni ikintu kigomye cugaye, kandi ibintu birimwo bidashobora no kuvamwo. Nuko rero bavuga ko ingoma ari ikimenyetso c'ubwami, kuko ubwami ryari ibanga. Bavuga ko mu bwami rero ari ingoma, kuko ari ibanga ryugaraniyemwo, ata muntu ashobora kurimenya atari uwo mu nda y'ingoma. Ibanga ry'ubwami rero ribazwa abo mu nda y'ingoma. Kazoza FM. Be your own boss.